Buenos días, Ciudad de Zamboanga. ¿Qué tal, qué tal, qué tal? Al di aton 98 mga barangay. ¿Qué tal al di aton mga barangay officials, al di aton mga SKs, al di aton mga kagawad, al di aton mga law enforcers, el otro quien ta transnoche también gayud otra vez por causa con el mga tasubikaso de COVID-19 al di aton ciudad mga partners. El otro rascando el cabeza, ¿por qué? Bien pronto mansumpit o subil número del mga kaso de COVID-19 mga partners aquí na di aton syudad. Rascando el cabeza pensando por qué tasubia también el caso mga partners. Y por causa también de ese, el palabra lockdown. Ta causa ka naton que manlingasa na Ingles mga partners, mucho el tatene apprehensions, hesitations por causa sabi agad kita mga partners, si kilaya de difícil queda bajo na lockdown. Mga partners, del cuando ba principia este storya acerca del lockdown? Del cuando ba yat yabira otra vez na di aton maga lingasa na kabesa este gane habla sila posibilidad de man lockdown. Mga partners, uwi kita otra vez con este mga palabra directamente con el chief implementer del local IATF, Dr. Elmer Apolinario. I-media mo! If containment or the spike will not be addressed in the coming days, in the coming weeks, possibly, just possibly, on April 15, we might have a lockdown. But that is still to be discussed. But what we make recommendations already for measures to be in place starting April 1. So hopefully the mayor will be signing that executive order today, hopefully to be disseminated tomorrow. We will have some measures in place effective April 1. I-media mo! Mga partners, yan po din kita uwi kung Dr. Elmer Apolinario tabla. Possibly mga partners, habla pele, si continua al spike o al surge na numero del mga kaso de COVID-19 aquí na siyudad de Zamboanga, hindi taman lejos el posibilidad que ay impone otra vez el lockdown. Mga partners, de verasan para con el otro, dol fácil ang habla, ay, tama konsidera kami que pone otra vez lockdown con el ciudad por causa gani que ben alto el caso. El otro de estos mga partners, rascando el cabeza, sobresaltado, el otro sorpresado, o mucho, mas mucho, ta causa lingasa mga partners. Este, hindi lang mga palabra o habla sila mga pronunciamiento estaba con na partner Mark Alviar Saavedra mga partners. Kay este, directamente mismo na pulso de ustedes, na pulso de aton mga partners, quien yadale sintil de la pulso na pulsada que hace el media. Mira kita mga partners, este mga resulta del pulso del pueblo que hace el media. Bien mucho mga partners, bien mucho el tabla no quiere más sila otra vez bira na sitwasyon donde bajo el entero ciudad na lockdown. Siguro gani otro mga partners, mention na lang ang palabra lockdown, de verasan encuentro sehas o ta causa daw yung lingasa y tabus ka daw kung ken man storya. Y el grande pregunta, ¿por qué necesita otra vez bira el lockdown, mga partners? Pero como gani tawi kita del mga notisya este entero semana, do ese warning o habla sila posibilidad kita konsidera el local IATF mga partners, ya sale este kanila antes pa Semana Santa. Pero este semana mga partners, mas ya continua la storia kay syempre todo kita mga partners ya queda también poco disturbado, alarmado, porque después sale el warning de posibilidad de lockdown, ya sale también el executive order que tamanda todo el mga resorts, mga beaches, y también otro pa mga areas donde tiene posibilidad man gather o man tiene junta el cuantos mga familia o cuantos mga vivientes, el ya dale orden el de aton local government para temporariamente seraanay. Por eso, habla ganin sila, kilayaste. El serada ba del mga beaches, del mga rio, del mga resorts? Como taman practice ya ba daw, que impone otra vez el lockdown? Esa mga pregunta del cuantos mga vivientes, mga partners. Por eso, ta habla el otro, baka hindi ese possibly lang. Baka paraliagan el camino mga partners del di ato na lockdown o el lockdown kita konsidera el gobyerno lokal. Mga partners, este que tiene kita para man storya este sábado por causa que hindi fácil si bira kita otra vez en el lockdown. Ese mga partners, hindi lang opinion di partner Mark Alviar Saavedra kita ustedes ahora, Pero mismo con el maga quien kita ya pwede man storya, maga ordinaryo gente, kenya pwede kita man kwento, ali apuera na camino maga partners, na di ila maga negosyo, el tabla difícil si vira otra vez. Eto que tali ahora tawi na casa, eto mismo, cosa di tu opinión. Pero antes de ese, uwi kita, cosa que tiene habla o cosa que puede hablar el maga ordinario residentes de ciudad de Zamboanga. Imidya mo! Naapit pa kami kay kailangan kami tatrabaho, ta bira-bira lang. Pwede ang trabaho. May kami income. Pero si ayuda man, todo hindi eskwida lang kay experience kami bin marisod kayod. Ako sir, ang masasabi ko pag mag-lockdown ulit, tapos paano na kami? May mga baby kami, tapos magsara na naman. Saan kami kukuha ng panggastos? Nagutom ang mga tao kasi hindi makalabas. Dito sa Zamboanga City, yung mga sambayan ng Pilipino po dito ay talagang maghihirap po dahil sa nangyayari ngayon sitwasyon na pataas ng palalaan COVID sa lugar natin. Lalo na po dito sa Zamboanga. Maraming nagreklamo, Kap. Tapos ngayon, na maraming mga usap-usapan na hindi daw tama yung ano, malaki daw ano, tapos konti lang ang natanggap ng mga tao. Minsan nga yung iba wala. Na paano yan? Apektado todo, Kap, kay mga hente. Ang mga hente no ay natrabaho. Na di ato negosyo apektado tamin, Kap. Na ano ay na sila ko sa kumpra mga dila mga dia-dia nesesita kay no ay trabaho. Kung ano yung desisyon ng gobyerno, pabayan ang natin yung desisyon nila. Possible effect ng ano, maghina yung negosyo namin kasi yung iba nawawala ng trabaho dahil sa COVID. Opo sir, kailangan diretso na, hindi na dapat mapili kasi lahat naman tayo apektado sa COVID, kahit lalo na yung mga negosyante. Imidya mo! Mga partners, de verasan el posibilidad de lockdown takaw sa kanaton grande, hindi lang mucho sino grande lingasa. Pero puwera que manlingasa kita mga partners con este lockdown, importante también mga partners que discuti kita este. Número uno, el primer pregunta de cuántos mga residente, ¿por qué? Aquel mga objective el pensamiento mga partners, hindi dayon taman react. El una que ta pregunta sila, sige, si tiene posibilidad para man lockdown, el pregunta ¿por qué? Cosa contestación del de aton local government mga partners, kay ta continua otra vez subi el caso, hindi lang na cuantos mga lugar, sino mismo aquí na di aton syudad. Ya mira ustedes, from less than 50 da semana ya pasa, este vez mga partners, talia na mas de 240 el mga kaso ahora de la COVID-19 positive aquí na di aton syudad. Para na zero era kita mga partners, pero triste kita que dentro lang de esta semana mga partners, estaba kita na Semana Santa, ya subió otra vez el caso de COVID-19. Pero otra pregunta mga partners, después que habla el gobierno local kay ta continua subir el caso, el otro pregunta debe que era pregunta al de aton gobierno local mga partners, ¿por qué ta subi otra vez el caso? Debe ba que el contestación aquí kay responsibilidad este del gente lang firmi, del mga ciudadanos lang firmi, quien ta uwi ka naton ahora? Alegre ba ustedes uy mga partners que firmi tabla que el problema kay el mga gente hindi ta sige con el protocol, que el problema el mga gente duro cabeza. Para kumigo paga partners, este komentario lang di ato naki, opinion lang también di partner Mark Alviar Saavedra. Para kumigo mga partners, el mga residentes de Ciudad de Zamboanga dentro de un año que queda kita bajo na esta pandemia, mucho kita leksyon cosa y aprende. Y para kumigo, el mga zamboangueño sabe pensa y sabe aprende mga partners. Mucho del mga zamboangueños, ella puede aprender sino al cosa debe hacer, especialmente na seguida del mga protocols que talia pone para puede prevenir que man kalayat pa el COVID-19 mga partners. Por eso para kumigo, gente lang siguro pirmi mira que el gente el debe man improve, el gente el debe corrigir el cosa sila tase o si kilaya sila tasigi el protocols mga partners. Tiempo es seguro que después de un año tagitabao na esta pandemia, mira también si tiene ba también cosa debe man improve na manera o na approach del mga responses que taase el de aton gobyerno lokal. Como ilang mga partners, cuando el principio lang pal pandemia, tabla ka naton el National IATF que tiene 3 letter T. El debe concentrar el daton response. That is, test, trace, and treat, mga partners. In terms of testing, ya pwede kita man improve. Mismo Philippine Red Cross, ya aumenta mga facilities onde pwede kita mas man test pa mga partners. In fact, aura alegre kita kita ya sabi yo na cuantos borders di aton o akiba na likomo mga partners ta pwede ya saliva testing, no? Ya pwede lang po mira na Facebook post mga partners. But other than that, kosa también kita taase na aspeto de tracing mga partners. Okay kita na testing, alin na tracing? Tracing is also a responsibility of people in government también kentali na frontline. Aldi ato na mga partners, in terms of tracing, kosay ba kita mga improvements si ase? Aldi aton ba tracing, igual pa siyempre desde aquel Marso 2020, donde cada vez en cuando tiene positive, tanda pa lamang kwento, man trace individually, aldi aton mga frontliners. No ba kita mga habla sila mga developments o mga nuevo ko sa introduce na manera ta man trace kita mga partners el mga posible keda infectao con este COVID-19. Kosay tan kwento mga partners, this is just an example. Kita pwede ase el otro mga syudad. El otro mga syudad que maskin hindi highly urbanized city igual ka naton mga partners, ta pwede ya pwede con este usa technology. I'm referring to the QR code system mga partners. Hindi man yo tabla ka este agad o solusyon, pero uno este que pwede kita konsidera, no? Kay mga partners, bira yo otra vez na nimyo punto porque yo tali na testing, tracing and treatment. Pirmi kita tabla que cada vez en cuando ta subi el caso del COVID-19, el problema tali na mga residentes, el problema tali con el mga ciudadanos. Baka tiempo yung mga partners, especialmente quien tali na local IATF, mira también kita na manera kilaya kita ta implementa ang mga protocols. No lang pirmi mga partners man blame o habla, hindi, el gente debe alegrar costumbre, el gente debe seguir agad buenamente con el protocols. Because, como pirmi kita tabla mga partners, na manera kita implementa kita mga palisiya, mga plano, siya nilang man sa cycle mga partners, no? Correct me, I am not an expert in organizational development. Pero tiene kita mga poko basics na sabi, base también na daton eksperyensya, hindi lang akina media mga partners, pero in our experiences también, no? Sabi kita mga partners na un organisasyon, be it an organization in the government or a private organization, a simple organization for young people mga partners, pirmi kita siligan na planning, then kita consultation, then we go to planning, and then after planning, tan monitor kita implementation, e después ang implementation, tabira kita otra vez na evaluation. Después sa evaluation mga partners, ta-entra kita ulit na konsultasyon para pwede introduce cosa mas bueno plano el pwede introduce kung di aton habla sila whatever objective we have. And in this case, el objeto di aton mga partners igual lang, ha? Hindi kami tan kwento aki na media mga partners. Iyo personalmente hindi tan kwento aki kay no quiere kita si cosa taas si aura. Kay no quiere kita man lockdown basta-basta. El di aton mga partners, si tamira kita que bien necesita gayod pone el lockdown, si necesita gayod con ese impone otra vez mga partners, debe claro se con el mga residentes. E hindi debe razón pirmi kay mali del gente. It should be mga partners properly weighed. Quiere decir, si tiene usted decía mira, cosa falta el mga gente, debe transparent también kita and accountable enough to tell to the people na tiene también kita cosa falta in our approach. Por eso, tasubil kaso, kay dol unfair mga partners. Again, this is just an opinion. Dol unfair mga partners, si pirmi lang kita man blame kay el gente, el no sabe sige con el protocol. Aba-aba, durante o dentro de un año mga partners, no hay pagatse, pwede aprende. Eto kentawi kumigo aura alina casa, mientras tamang kapetu, mientras uwi to kumigo kita mang kwento mga partners. Fácil-fácil lang ba kita aura habla? Kaya mga gente, hindi ta sige con el protocol en buenamente, por eso ta subil kaso, por eso ta considera kita en pone otra vez el lockdown. Mga partners, difícil para pensa bila kita otra vez na lockdown. ¿Por qué? Bien mucho que ta pwede kita man kwento afuera. Ordinario gente, pwede ustedes uwi ante. El tabla, ken way pagani kita, pwede man recover con el año que pasa. Ahora, ta considera también kita, bila otra vez na lockdown mga partners. ¿Por qué? El grande pregunta, ¿por qué? Para conmigo mga partner, si tiene man contestación con ese grande pregunta, ¿por qué? Debe hindi lang pone na responsibilidad, el responsibilidad del gente, sino responsibilidad mismo del mga ciudadanos y también del mga líderes quien talika naton aura itaas el desisyon si para on the bal direksyon del diaton COVID-19 response mga partners. Because at the end of the day, si Pakilaya el manejada y si para on the man el direksyon di aton con este COVID-19 response, it is important at this time mga partners que hindi mas man silensyo el cuantos mga sektor. Ustedes na sektor de negosyo, sabe ustedes kilaya de difícil durante el tiempo de lockdown. Ustedes talin na sektor de akadim o de edukasyon, mga maestra, mga estudyante, mga profesor na kolehiyo, y even na graduate studies. Sabe ustedes, causal dificultad na pasa ustedes from the time yaman lockdown hasta ara. Por eso kanin, otro mga estudyante tap PD, academic ease or even academic freeze, no? But of course, hindi kita taabla ke debe sige dayon na kosa kita ta sinti. El di aton mga partners, si ta konsidera man kita otra vez que impone lockdown na syudad, let us involve all sectors. Let us put everyone and make everyone part of the table of discussion para todo mga partners tiene stake na kosa man desisyon ay ase si pone man el lockdown otra vez. Kay mga partners, petsa 10 kita ara del Abril. Petsa 10 kita ara mga partners. Quiere decir si kunta tu, iuwi to otra vez na statement del diaton Chief Implementer Dr. Elmer Apolinario, 5 dia lang lang mga partners. 5 dia lang ang takeda antes man implementa o impone otra vez el lockdown. And we hope, we pray, and that you study. Kaya todo man tabla mga partners, ustedes, mga doktor tali, ustedes as en grande, kay ustedes estudiao, we rely, we put our trust on you. Pero pidimiento lang del mga residentes, del mga ciudadanos de Zamboanga. Si cosa man desisyon o para onde man direksyon ustedes ay lleva in our response against COVID-19, pabor gayon, considera el sentido del todo sector, el sentido del ordinario gente, especialmente aquellos quien ta depende na kada dia lang income mga partners. Aquellos quien ta depende na sweldo nila de kada dia para pone comida na mesa del diila mga familia. Kay mga partners, ustedes quien tali aura na posisyon, ustedes quien ta se aura el desisyon para con el mga Zamboangueño, debe el interés del gente amo el de ustedes prioridad. Mga partners, antes yo determina, quiero lang otra vez saluda. Happy birthday con el de aton CEO y también presidente del compañía, Sir Ray Bayona Bayuging. Mga partners, and antes, bien bonito kad baila si partner Penny, pati si partner Rica, mga partners, no? Taman lighten up lang yo, kay poko pesaw el de aton na kwento'y lockdown and ante, pero partner Ray, happy birthday y también con el estaba con el entero production team del News Timeline y del entero y Media Mo family. Happy birthday to partner Ray Bayona Bayuging, mga partners. Live desde aquí na Media Broadcast Station. Este es si partner Mark Alviar Saavedra. Es el Solid Editorial, donde ta discutir verdad más para 100%, 105.9 y Media Mo FM Solid. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.